Kwiholo lelokishi yaseCuba kungungelene abo babesaya kuba ngabasebenzi mgodini kwakunye neentsapho zabo bangasekhoyo beze kufumana ulwazi ngokufaka amabango embuyekezo, abanye befaka amabango amatsha. Aba ngabasebenzi phantsi kweenkampani ezohlukeneyo ezomba igolide abathi bazibona befumana isifo sephepha kunye nesilicosis ngenxa yalo msebenzi. uLulama Bikitsha wakuCentane uthi inkqubo yokufaka ibango ibe lula kuye. Ndizoncedwa apha ngoku kuthiwe mandilindele imali yam, ndikhwelile egesini, ndigqibile ngoku. Lelinyathelo lihle kakhulu leli, siyalithanda. Abanye abaphumanga bechulumancile kweli holo. uMonde Lolo uthi kumdanisile ukuva ukuba akanako ukufaka ibango namhlanje. Ingxaki yam kuthiwa andikhwalifayi iikhampani zam apha iBlyth Bhefula neBlyth azikhwalifayi apha. Ingxaki yam leyo andibhalisanga apha, akumandanga kuthiwa nawo andikhwalifayi kodwa bendisenza imayini. Ndiyagula neencwadi ze-TB. Kusuku lokuqala kwamkelwe abasebenzi abathathu umhlala-phantsi phambi konyaka ka-1995 kulandele abo basebenza emva konyaka ka-1996. Abantu abaselungelweni lokwenza ibango ngabeenkampani ezavumayo ukubuyekeza aba basebenzi. Kukho inkampani that were part of the settlement agreement or were part of inkampani ezifakwe court, but ke ngelishwa those companies are still in court while the 6 mining companies agreed to compensate mine workers. Anglo-American South Africa, Anglo Gold Ashanti, Sibanye Stillwater, Harmony. Sele ingaphaya kwe-2 billion irandi esele ihlawulwe yabasebenzi abathi bafaka amabango kweli phondo ngabantu abayi-35,607 abafaka amabango kusukela ngo-2021. Namhlanje bangaphaya kwama-300 abantu abancediweyo. Kuzawutshekisha uba uyafaneleka utata okanye uyafaneleka the deceased mine worker uba makafumane imali from kwaChiamiso. Nee-calculations zizawuyenziwa kweso step ukuthi yimalini ekufuneka ayifumene utata. So bazawutshekisa zonke ezo zinto. And when they are done, they will send back i-report ukuthi we are happy, we are satisfied, you can continue nibhatale ke ngoku. Le nkqubo isaqhubeka ngomso kuncedwa abo bafuna ukufaka amabango. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK, eGcuwa.